Það er eitthvað eins ánar og þau geta verið með fyrirálegin og hlýtur að vera alveg hund sagtur með setni. Já, ég er það. Hvernig er þetta að skýra þetta? Ég komum bara eins og höfulegs heyr hérna inn í setnálegin. Ég vildi hefði skýringar á því og geti unnið mútið um því þannig. Ég er eiginlega bara svona orðlaus svolítið núna. Maður þarf aðeins að taka hausinn saman og fara í leikinn og horfa á náttur og sjá hvað er og við þurfum að tala saman líka. Þetta er kærtisleysi sem enginn okkur þetta setnálega. Það er bara við erum ekki tilbúin að bjóða svona. Það var valla verið það að við hafi haldið að við varum með einhvern unnileik í höndunum gegn Haukum, tveimur yfir í hálfleik. Nei, guð mig góður maður, það er bara ekki til. Og þetta er bara eins og ég segir, við sýndum þarna hlið á okkur sem við viljum ekki sýna. Það er atvik snemma í fyrirhálfleik, Þorgrímur Smári var raukt, svona alltaf nú blaðamannastúkunni séð að virka þetta ansi harðið dómur, hvernig horfðu þetta við þér? Ég bara sá þetta ekki nú vel, ég get ekki séð, satt til það. En hvað svona... Ég myndi þetta jákvæmt að taka úr fyrirhálfnum svona ef við reynum að vera jákvæðir, svona rétt eftir leik. Mér finnst í fyrirhálfnum að þá erum við bara að spila á því leveli sem við erum búin að spila undanfarið. Við erum búin að vera bara nokkuð, ég hef verið bara sáttu með okkur hingað til. Og þannig að það fannst með við bara að vera á leveli með það, sko. Bara með fína stöð í hálfleik og allt þúleis og en svo bara gerist eitthvað. Er það rauðaspj Nei, mér fannst þeir komin, það var ekkert spes stað komin hjá okkur þegar rauðaspjaldið kom og auðvitað hittir það hægt menn með það, tók ég mikilvæg hjá okkur, við erum með fullt af strákur sem eiga stígu, eiga komin og við þurfum allir að taka ábyrgð á þessu setningu. Þú veist að við stundum verið erfitt gengið áfram, það hefur maður alltaf séð svona spirit og barátt í liðinu en maður sá það ekki núna, er þetta versti hálfleikur sem liðið spilaði þenni sem? Sko, ég myndi segja svona karakterslausir í hálfleikunum. Ég hef vissi að við höfum spilað kannski aðeins verð handbolta séð, en þetta er karakterslausir í hálfleikunum, held ég.